Lungdamna Lai Siangtho John a lian 2, a neu 13 pan 22 ciang. Jew mite Paska pawi hun hong tung dekta ahih manin Jerusalem khuapi ah Jesu a paito hi. Biakinnpi sungah bawngte, tuute, vakhute a zuak mite le sumkhekte a tuam uh ciangin a sat nading khaute bawl a, tuate khempeuh, tuu le bawngte biakna innpi sung panin hawlkhia a, sumkhekte sumte buakkhiatsakin amaute sabuaite a lumletsak hi. Amah in vakhu zuakte kiangah, "Hihte hih mun panin lakhia un, ka Pa inn van zuakna mun na suaksak kei un," a ci hi. Tua ciangin a nungzuipite in, "Nangma in ka deihluatna in kei hong ne tum ding hi," ci-a kigelh Lai Siangtho kammalte a phawk uh hi. Tua ciangin Jew mite in ama kiangah, "Hih banga na hih theih nadingin kote bang lim hong lak thei ding na hi hiam?" a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih biakinnpi susia un, ni thum sungin ka lamkik ding hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jew mite in, "Hih biakinnpi kum 46 sung tawntung a kilam ahi hi. Nangmah in ni thum sungin lamkik zo ding na hi hiam?" a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in ama pumpi ahi biakinnpi a genna ahi hi. Tua ahih manin amah a kithawhkiksak ciangin a nungzuipite in hih a gensa thute phawkkik uh a, Lai Siangtho le Jesu thu a um uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.